Ndiko ndasenga maze Imana ati: "Imana, uragomba kumbwira iki ubwoko bwawe mw'ishengero ry'umwungere mwiza?" Haleluya! Imana irambwira ngo: "Genda ubabwire banyizigire, ibisigaye ndaje kubikora." Haleluya! Ama nakubwira ngo yizigire, ibisigaye ndaje kubikora. Bya bindi wari kureba umenga byatevye, bya bindi wari kubona umenga bimaze igihe, yizigire gusa, iraje kubikora, kuko ni Imana itabesha, mu kanwa kayo ntibesha. Ibyo yavuze byose irabikora, kuko ari Imana. Abantu bo kubesha, bo gusezeranira bakabesha, ariko Imana twizeye, haleluya, ntibesha kandi ntagihemuka, igira neza bugaca bukira. Imana ishimwe cyane. Katurabe muri Zaburi, ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Zaburi 125 ku murongo wa mbere, umurongo wa mbere n'umurongo wa kabiri, niyo majambo tugiye gusangira. Zaburi 125 ku murongo wa mbere n'umurongo wa kabiri, urupapuro rw'703 mu Isezerano rya Kera. Haleluya! Gira mugenzi wawe ati: "Yosuwa aranezerewe." Haleluya! Pasa, n'ukuri ndanezerewe, ndanezerewe cyane. Haleluya! Unyamanda babwire ngo iyo umuntu ageze mu gihe ciwe, yageze mu bihe Imana yamusezeraniye, arabyumva. Haleluya! Ibi Imana yabisezeraniye kera, ko duhagarara imbere y'ubwoko bwinshi. Ariko ndarabira ishengero, numva ndanezerewe cyane. Haleluya! Rero kubwo kubakunda no kubanezerererwa, mbega mwese no kwasama mukaza muri jewe. None ingorane ntibikunda kuko ndi muto. Haleluya! Ariko Imana ni nini muri jewe, Imana ihabwa icubahiro. Reka dusome iri jambo mu kanya gato, hanyuma ibindi Mpwemu Yera arazi ingene bigenda. Ku murongo havuga ngo: "Abizigiye Uhoraho bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyizwa." Amen. Ku murongo havuga ngo: "Nk'uko imisozi ikikije Yerusalemu, uko niko Uhoraho akikije abantu biwe uhereye none ugashitsa ibihe bitazoshira." Mwakira ijambo ry'Imana. Haleluya! N'aya majambo y'Imana tugomba dusangire mu mwanya mutoya. Amen. Ijambo nahaye thème yagivuga ngo: "Izigira Imana ntaco uzoba." Haleluya! Wizigira Imana, uyizere, ntaco uzoba. Dawidi niwe yanditse aya majambo amaze guca mu bintu bikomeye, amaze guhura n'ibibazo bitandukanye. Uyu Dawidi ni umwe mu bantu umunani ba Isayi w'i Betelehemu. Yesu ashimwe! Kandi uyu Dawidi yamuhererezi, ariko biravuga ngo yari umusore w'akaranga, yari umusore mwiza. Haleluya! Yari umusore Imana yateguye akiri mu nda y'umubyeyi ko azokorera Imana. Yesu ashimwe cyane! Dawidi aba ngaho, amaze gukura hagera igihe aza kuragira intama. Akazi ka Dawidi yari umwungere. Imana ishimwe cyane! Rero umwungere hajya ahura n'ibibazo byinshi. Umwungere ahura n'izuba, agahura n'imvura, agahura n'ibinogo, agahura n'ibitandara, akagenda ahura n'ibintu byinshi. Uyu Dawidi, niko ndababwira, yahuye n'ibibazo byinshi ari mu ishyamba ariko araragira. Amen. Idubu zaraza zikaza gutwara intama, ariko Dawidi akarwana, Imana ikamufasha, agenda abona kugira neza kw'Imana. Muri kino gitondo ndakwifurije kugira neza kw'Imana kube ku buzima bwawe. Haleluya! Ukugira neza kw'Imana kube ku rugo rwawe, kugira neza kw'Imana kube ku kazi kawe, kugira neza kw'Imana kube mu byo ukora byose. Yesu nashimwe cyane! Dawidi ariko ahura n'ibibazo byinshi, agenda abona kugira neza kw'Imana, Imana ikagenda. Iramutabara. Harageze n'igihe Dawidi ahagarara imbere y'umugabo witwa Goliyati. Uwo Goliyati yari umuntu yari yarasegereje abana bavuga bameze nk'umusozi Siyoni, ngo abo ntibashobora kunyeganyizwa. Bibiliya ivuga ngo nk'uko imisozi, haleluya, ikikije Yerusalemu, uko niko Uhoraho akikije abantu biwe, uhereye none ugashitsa ibihe bitazoshira. Mwene data, namwe babwire ngo mwizigire Imana. Yesu nashimwe cyane. Hari abagabo bizigira Imana muri iyi si, Imana igenda irabatabara. Daniyeli yarizigiye Imana, bamuteye mu rwobo rw'intambwe, intambwe nazo zamugize kubera kwizigira Imana. Haleluya! Shadraka na Meshaki na Abedenego bateye mu itanura ry'umuriro kubera kwizigira Imana. Yesu ashimwe cyane. Birangira ngo bavuye mu muriro, batuma inkungugu, bameze neza kubera kwizigira Imana. Yesu yashimwe cyane. Kubera kwizigira Imana, umudamu Hana yaramaze igihe kirekire yarabuze urubyaro, ariko kwizigira Imana, yamaseye birambwira ngo yamaduga ishiro gusenga, nk'uko nawe igihe cyose uduga ngaha wowe kw'ishengero ry'Umwungere Mwiza gusenga, ndazi kuza ufise icyo urondera. Nagomba ndakubwire, ndagutangarize mu izina rya Yesu, icyo waje kurondera Imana ikiguhe mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana iguha umutima wawe wifuza. Wewe usabwa ni kimwe gusa: yizere, uyihange amaso, n'ibisigaye iraje kubikora, kuko ni Imana, ntabwo ibesha. Iyo ivuze irasoza. Ibi ndababwira narabibonye. Haleluya! Z'uko intambara zitabaho, z'uko ibibazo bitabaho, ariko rero ndagutangarize, bandanye uyizere. Amen. Yizere. Wo kwizigira wo muvukana akakumara amazi, wo kwizigira umudamu mwubakanye imyaka myinshi akakumara amazi, wo kwizigira umubyeyi yakubyaye akakumara amazi, ariko ndagomba ndakubwire, mwene data, haleluya, iki gitondo Imana yanyu ndakubwire ngo yizigire, uyizere, uyihange amaso, ibisigaye iraje kubikora. Haleluya! Ni Imana nziza, ni Imana igira neza. Mwene data, ihangane. Ijambo ry'Imana avuga ngo hahigwa, haleluya, abihanganiye bagerageza, kuko nibamara gukomera, haleluya, abo bazokwambikwa igitsibo cy'ubugingo. Hari ibitsibo byateguriwe abihangana. Ibyo bigeragezo uri kuracamo, bandanya wihangana. Urwo rugo rukugoye, ihangane, uje kuma gusenga. Yesu nashimwe cyane. Icyo nzi ni kimwe, ni uko uwatanga wakiza muri wowe azongera heza mu izina rya Yesu. Haleluya! Uwatanguje igikorwa cyiza muri wewe niwe azogisozera. Ihangane. Biravuga ngo abihanganye Imana ibita abahigwe. Yesu nashimwe cyane. Abihanganye, haleluya, abantu bihanganye, nagiye mbona abantu bose bihanganye, Imana yagiye ibahindurira amateka. Yesu nashimwe cyane. Dawidi yarihanganye, Imana imuhindurira amateka. Nawe niwihangana, Imana ije guhindura amateka. Muri uyu mwaka wa 2026 utararangira, ndatuye mu izina rya Yesu, Imana iraje guhindura amateka. Ntacyo bitwaye aho uri kuraca, ntacyo bitwaye aho uri kuranyura, ariko hari Imana mu ijuru itabesha. Iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera. Haleluya! Yizere ngo abizigiye Uhoraho abo ntibanyiganyizwa. Utubazo iyo tuje ntibanyiganyizwa, inzara yije ntibanyiganyizwa, iyo ubukene bujamo ntibanyiganyizwa. Bamenya kuja ku mavi, kuko ku mavi niho birongeka. Haleluya! Nakuzi mudamu Hana, mu gihe cyose yamaja ku mavi, yari mu gacokoro ka Penina. Penina muko amukanura amaso, amubwira ati: "Mbega wewe aha waje gukora iki?" Haleluya! Nawe iyi nzira watanguye, haleluya, iyi nzira watanguye, hari intege, hari abaguca intege, hari batoye n'abasore baraturabegeshe baguca intege, ariko humura. Haleluya! Jambo ry'Imana rivuga ngo hari ibihumuriza abantu. Ijambo ry'Imana riraduhumuriza. Igitondo naje kuguhumuriza ngo wizere Imana, uyizigire, uyihange amaso, atakindi kintu nakimuravye. Haleluya! Yiteguye kugutabara. Yesu nashimwe cyane. Imana yacu nikangwa n'ibihe, Imana yacu nikangwa n'iminsi. Amena. Bandanya kuyizera, mwene data, uyizigire utarabye ikintu na kimwe, utaravye ku ruhande, à gauche, à droite, utaravye devant, derrière, ariko utumbera Imana yonyene. Haleluya! Yosefu yarayizeye, imugira premier ministre mu gihugu atari ikiwabo. Yesu nashimwe cyane. Nta bimwe bwabone nk'ivyo, umuntu aba mu cegera ca mbere c'umukuru w'igihugu mu gihugu atari ikiwabo. Aha ku isi nabyo ndigera mbona, ariko Yosefu kubera kuyizera, haleluya, aba premier ministre mu gihugu ca Egiputa. Ni iki kiguteye ubwoba? Ni iki kikunanije? Ni ibiki uriko uraraba muri kino gitondo ukabona biriko birakunyiganyiza? Hanga amaso Imana, hanga amaso umusaraba. Yesu ku musaraba i Gorogota yarangije byose. Igitondo kimwe aravuga ngo: "Abarushe n'abaremerewe, nimuze ndabaruhura." Ku isi yose nta wundi mugabo aravuga iryo jambo atari Yesu Kirisito. Tumukomera amashyi. Haleluya! Yesu ni mwiza, Yesu agira neza. Bwana Yesu asifiwe sana. Rero bene data, shenge ry'Imana ryo ry'umwungere mwiza aho i Ngozi, haleluya, ndabifurije kwizigira Imana. Muyizigire, muyihange amaso. Jambo riravuga ngo: "Nk'uko imisozi ikikije Yerusalemu, uko niko Uhoraho akikije abantu biwe." Reka kugira ubwoba. Ibyo biguteye ubwoba, Yesu ku musaraba i Gorogota yarabirangije. Ikinezera, wamaze kuja ikuzimu yazukanye. Haleluya! Yazukanye intsinzi. Ndakwifurije intsinzi mu izina rya Yesu. Ugwana unesha kandi uzonesha, kuko ugwanana n'uwanesheje. Imana ibahezagire cyane. N'aya majambo y'Imana Imana yampaye ngo dusangire mu kino gitondo, abayumvise mwese, Imana yo mu ijuru ibahezagire. Amen. Ndangiza, nagomba sabe muvyeyi wacu ashike hano asenge. Birashoboka hakaba hari uwaravye ahandi, akunamura amaso ku bindi, ku vyaha n'ibindi. Imana ibagire, imugire neza. Imana yo mu ijuru ibahezagire kandi ibagire neza. Amen, amen, amen.